terroristische aanval van Hamas op Israël. Maar veel is nog altijd onduidelijk. Since Palestinian fighters launched a large-scale attack on Israel on the 7th of October, violence by Israel against Palestinians in Gaza has escalated and resulted in more than 12,000 deaths so far. But how has Dutch media covered this war and how did Dutch politicians react? Slecht nieuws voor de inwoners, maar daar horen en zien we weinig van. Want de communicatielijnen met Gaza liggen grotendeels plat. Afgelopen weken kwamen er heel veel beelden uit de Gazastrook van slachtoffers, schade, het leed van de inwoners. Maar de verbindingen met het gebied zijn nu vrijwel weggevallen. NOS, the largest news organization in the Netherlands and funded by the government, said Het ministerie van Gezondheid van Gaza, dat onder controle staat van Hamas, in a video after Joe Biden announced he did not trust the Palestinian Health Authority numbers. This is the logo of the Gaza Health Ministry, and I want you to pay attention to this. Because this is the logo of the Palestinian Authority, who actually control the health ministry in Gaza and the West Bank. The ministry resides in the West Bank and works together with Fatah and Hamas. Newspaper De Volkskrant, meaning the People's Paper, has many articles relating to the Israel-Palestine war saved under Attack on Israel, including those primarily talking about Israel's attack against Palestinians in Gaza. Newspaper NRC leaked a memo from the Dutch attaché in Tel Aviv, stating that the Israeli army uses disproportionate force and deliberately attacks civilian infrastructure. Many political parties have asked for clarity. Various politicians have made controversial statements on TV appearances, such as Frans Timmermans, former vice president of the European Commission and now leader of the left-wing European Socialist GroenLinks PvdA alliance, who said: Het is een cultuur van de dood. En wij zijn een cultuur van het leven. A member of parliament of that same party, Kauthar Bouchaghlicht, resigned over the party's response to the Gaza war. In a pre-election debate 2 weeks ago, party leader of the governing center-right VVD, yesilgoz-zegerius, repeated claims about the 7th of October attack that have not been substantiated. Baby's vermoord, vrouwen verkracht, oma's voor de ogen van hun kleinkinderen afgemaakt. Former Minister of Foreign Affairs Yuri Rosenthal said: Dit bloedbad, deze moorddadige toestand. Ik weiger op dit ogenblik, zeg ik maar even hier ook, ik weiger elke relatie te leggen, verbinding te leggen naar het Palestijnse-Israëlische conflict en alles wat eraan vastzit. A controversial journalist and former football player Johan Derksen criticized the Netherlands for rushing to support Israel after the 7th of October and said: De reactie van heel Nederland stoorde me. Voor de bühne meteen blind de kant van Israël kiezen. Hoe dat tot stand gekomen is, want dat heeft Israël toch echt zelf op zijn geweten. Hè? Die heeft 2,3 mensen daar opgesloten. Ja. De gemiddelde leeftijd is 18 jaar. Dus dat zijn eigenlijk meer dan 2 miljoen kinderen die daar wonen. Israël laat nu de gewone burgerbevolking in de Gazastrook bloeden voor een terroristische organisatie die toevallig daar zijn basis heeft. One thing he said in particular sparked controversy in the Netherlands. Natuurlijk is het erg, maar we moeten ook niet vergeten dat de Joden er wel een beetje om gevraagd hebben, want die Palestijnen zijn echt als honden behandeld. Derksen later apologized, saying he meant to criticize the Israeli government and should not have referred to them as Jews, but stood by the rest of his statement. Center for Information and Documentation Israel, a pro-lobby group, initially considered pressing charges against Derksen over his statements, saying they considered them to be incitement to hatred, but later decided not to do so due to being too busy. Actor and writer Ramzi Nasser went viral with a plea to see Palestinians as people, not numbers. 48 doden, 1200 gewonden. Geen namen, maar nummers. Nasser also wrote an opinion piece for the Volkskrant. Film and TV maker Sahil Amar Aissa said, quote, "But why is it that all the Volkskrant opinion essays don't have a title that indicates an opinion except for Ramzi Nasser's?"